Añára hoói fari giyé dé haliya 28 Februari 2026, din óilde roibar, din ibár 1ta bazibar age US adde Israel lóiyoré miliyóre bodda uggúa Iranor zekkán bodda town asé Teheran, yiánor uore ethék gorí félaiyé. Yiánor uore ethék goijjé dé ekkán iskúlor mazé, maiyafuaindór iskúl, ziyánor nam óilde Minab, zeré foriyóre 50 zonor uore maincé zan áraiyé. Yárfore Israelor uore US or ze hodún militerir gáñthi asé, íinor uore bodda ethék gorá cúru goijjé Irane, zeén néki Katarot, UAE t, Kuwaitot, iben Israelore foijjonto ethék goitté goitté Saudi Arabiyar mazé zekkán US or militerir bes asé Riyadot, ére foijjonto ethék goijjé. Toi yían túlotiyóre onorá deikkó dé Saudi Arabiya, Kuwait, oinno oinno Arob dec ókkol Iran loiyóre becá-becí guccá óiye. Ítara ziníc yíanoré kondem goijjé. Ítara hoitó saádde ki yían thík noó. Añárar torfóttu honó dhairek zaiyóre Iranor uore ethék noó. Añára Iranor uore ethék goittó noó di, eén hoitó saár. But yíantu US oré adde Israeloré wanin diya motafek, wada gorá motafek ódde, kintu marok adde namarok, Irane horé ethék gorí di félaiyé US or militerir bes adde Israelor uore. Tóile yían loiyóre añára yían dekídde eddá hottú, ári nofailleyó ar eddá hottú, mailleyó Iran ódde muckilator mazé fori zargói. Nizor nizor ze hodún dhákor dec asé, ítara Iran loiyóre guccá ói zargói. Irane zekkán fáisala goijjé yían loiyóre. Bolke kissú kissú Arob dece yían foijjonto hoitó saádde ki, eilla zodi Irane gorédde óile añáráttu tóile US oré bes diya foribó dé eri Iranor uore maribálla bóliyóre. Yían loiyóre añára buzídde Iran ei larái ibár mazé ekéla ói zargói. Saiyé nosai giyé dé haliyatte din ar dhoilla giló, aziya hoilla sole dé yían. Larái hoddúrot zaiyóre tíya notíya yíante Allah becók zane. Cúkuriya, aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.